Folktale Manipur bu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknona khuramjari. Channel asida nungairaba Punsi Wari Macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nuksibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Athengba ahingni nong khara sutai nuksiti kanna sitli. Thasiramdai oiduna masana mamjabagi mathakta nongna atya sinba thungna kuppa aduna amuksu hena mamhannaba maram oi. Pakhang asi manghagum thoglaktuna khwaina chatnaba lambi tari. Hui yamna khonghawi migi khonjolsu khara tari. Karigumba phibam asini haiba khangdana kadai tamna chatlibano wakhal amata yaudana tholaktuna lamjau tarakpa adu laina puba mi gumna mondrangda tauduna matam kaya changkhri maikai gadomdanu khangdri tasingna makna chatlibadi nongchup pangbadani lambi lamkhai amata lepi sagol tongba khara wari saduna lakpa ui sagol tongba amagi makutta maira macha ama pai ahingda mathau taba ningthaugi lanmini haiba mahak khangbagum tawi wakhal laitrabagum chatliba mahakna matam aduda sagol tongba sing adu unadanaba hotnagi haibati khalli lambigi nakanda laiba mongsong amagi manakta laisilli makhol thokhandana tuminna lei sagol tongba sing adu lanthokri prap thoklaktuna lambi ahumgi hangna phamda lepi kadomda chasiki ngihak khalli koina mafam aduda lepke khandi mikup amagi manungda nongchup adum pangtharaktuna nongalamdai yahonganba mising haunarakba urakba matamda asukpa leikol ama yori leikol adugi manungda ayuk nungthil leli mamtharakba matamda chatkadaba lambi ado hongdana chingkhong tanaba chatli chingkhong yaubuga nong ngan phati adubu mahak makha tana chathaba tawdri chingkhonggi asukpa mafam amada changsillaga tuminna phami maitrabagi tampaki nongchup ngamkhai yauri haibadu nong ngalakpada khangli mabukningda chamamnaba maikhu marakta mangal amadi phangsari Jingnung jingsin krabadi mabu masak khangba thengnararoi khalli mahaki pandamdi masak khangba mi thengnadaba makhongna leptana chatuna maitrabak thadok nongchup makai pangba thoklaba pumnamak jingnaba akiba laitana thengnaba siba hingba awaba nungaiba wakhal pumnamak ase mangonda lumna amata thoktraba taibang mirolgi khara chanadraba angawbada sa athauba amani Chingthak khara kakhatli lambi macha amagi matung inbani tampak tamna yengthai numit kakhalakpaga loinana tampak sem thongna nungsa sari ahing ani nong tukhiba adu hangkri haidok phang khangdaba thangogi mi yenga tampak sem thongna mahakni yeng mabuk ningda kapningba poi ngehak kapi machinda wa khara haiduna maitrabakta kaina pawmen tongningi Machin thoktrabasu mabuktadi wasingdu hairi pokpadagi mayungi awa nungai khalaktrabani mama mapagi nungsiba amadi chairak phanglaktrabani maraibag yamna thirakpa hairabadi madugi paukhum arubani konungda yokthuna ningthauna chanba angang oina haurai mahai masing tamai laibaki saknaiba oja singdagi khangba tamba yaba mahai tamnai Athiba mingchat lairakte khwaina sakhangnaraba tungi asa lairaba ningthaugi loisangi phamnairamdai oiraba thak yozari madu phawbada maningdi thungzaraga kari makha amuk mahakna ningzari masa matomtanasu magi matang asigi aningbasi khangzari mahak kari suningdre haibadi yaroi sing lambi asida ngamba makhai chatlagi haibadi khalli Jinglambida ngamba chatpa haibasi araiba thabakti natte samna hairabada mamang thiba chatpa haibaduni
ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯉꯥꯕꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯦꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯔꯪꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯏꯖꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯈꯪꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯏꯖꯠ ꯉꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯕ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯕꯒ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯪꯏ ꯑꯇꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯪꯒꯦꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯃꯄꯥꯜ ꯂꯥꯟꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯊꯤꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯅ ꯁꯤꯐꯝ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯒ ꯑꯇꯩ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯀ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯎꯏ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜꯅꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝ ꯃꯩꯔꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯁꯥ ꯎꯔꯤ ꯎꯄꯥꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛꯇꯦ ꯑꯇꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯇꯦꯝꯂꯛꯂꯒ ꯀꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯩꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯀꯣꯏ ꯆꯣꯝꯕ ꯃꯐꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯏ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯁꯨ ꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯑꯁꯣꯟꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯣꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯉꯛꯄꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯒꯦ ꯊꯤꯕꯅꯣ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯐꯝ ꯊꯤꯖꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯑꯁꯦ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯏ ꯃꯈꯥ ꯍꯪꯊꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯖꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯤꯖꯔꯒꯦ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯉꯥꯎꯖꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ
mahak mapur oiba leibini. Marida lapne inemsing amagi machanupini haina khangnakide. Mapur oibase achauba phamnaibani. Mahaka amuktang unaraga sirabasu yari khali. Unanaba tanja isorna piri. Lai haraubagi jagoi saba tamgani nupida tamgi hairi. Ai nupi sabada phawi. Nupi oina jagoi loisangna tharakpa oina jagoi tambi. Mahakna chanbiduna ahing lekthoklo haina nini chanba ahing lektuna jagoi isai oraimine. Amukasu henda chanbiduna magi kada laiminasi hai. Aina haidokpham khangdana haraujabadu uraga mahakna aibu yamna jamzani amani khanduna luna tauba henjinse. Matam aduda mahaki mapur oiba arapa langphaida ningthaugi thogolda leiki. Yumda numit kharadi halaklaroi haiki. Mahaki senabi hanubido maben thoi. Aigisu ipa marida iben thoi. Singnafam thoktabani aina haizabani hanubi aduna aibu phabi khide. Masu nubi aduna aibu magi kada leminaragi haibada mahakna rau yabiki. Nupi ngakta laiminabani haiba wakhalda yamna komthorakpado ai khangba ngamkhide. Khudeng amada tumamdaigi khong hangpham amada phami. Hangoibadagi mahai pumnamak aigi mitta uhalladuna ai ngawi. Aina adukki matik mahausagi phibam tadabadu uraga nupi aduna aibu hangoidanaba hotnabi. Aibu khong hamdu uhai. Aina thokpa tawjaragi samjinje. Aina phak machet ama tharaga tumjagi haise. Mahakna yade phamong mathakta tuminnarasi hai. Aina yaba yadabagi wakhal taunanabagi matam leite. Phaisuk tungana chupsagi hai mahakna yade. Phaisuk amattada suptuna himinnari. Ngahak hangoiduna lapthoknaba hotnai naksila uhaina jingsinbi. Aidi matam aduda wakhal khanba ngamba sakti mangri. Isada kari ihul phawba aina khannabasu hotnatri. Nungpal phawraba ihul amana matomta sonjari mase aroiba khokpamni nahak siri. Aina madu taraga khonjal thokna khomi. Sirabasu ayari aigi punsi ngasi lori. Wari saba hori. Nangdi kana amattaga asumna phamong tinaba hiptabra. Aina khumi. Ngasi phawba ai kanaga suhi minnadi. Nupi nipaga wanati. Ai itomta hippi. Itomta le miga le minnaba hainadi. Hangthara i. Konungda kari oina le. Khumsei. Lay masisa singi jagoi isay orai minnabani. Makha adudi ngehak matomtana masagi wari lisay. Aidi. Nungai boy ninglamgani nungaiti. Punsida yumban begi mahau khangsadri. Iyumdasu ipa imana kanasu thungna halakti. Masidagi ay kanasu tinadi. Aigi nipasina aibu luna taubi. Ikai khumnabi adubu. Aibu mana luna taubiri base machani pikum taubiba oiramani. Nupi maselnida adum haidoknasi ai tasengna yum pandre haiba lawbiyu. Masi hairaga aibu ijat konsili. Aina nupi aduda konsin biduna magi awaba nungaitaba saruk yabiri. Mahausana purakpa ihun amada nupi asi pangthaki. Sibagi semzaraba aina mainungda chongsili. Nupi adudi lila ado mangni aigiti taibangni. Maida chongsiluba mairan bina mairi phangbada chakthektuna tabagum aina tarba matamda nupi adudi mangmangba loiraduna mangphaunari. Akiba saktam pumnamak pullabi taibang parli ngambi oina imangda thang athauba arangba paiduna lipi. Aina harauna siragi chongsili thabak longni yai. Ai loido ngakjaba wasak mangkhrido minamba sagomba sadagi tonba nangsu siro aisu hingubagi kanadri asi haiduna sarak phabi nungsagum chungsilai. Khudak adumaktada hanubi amana mangi haiduna chensilai. Thanga aigagi marakta khalli. Tumin layu mingchat thini
Nangi nati napur uibagi khalu chopa yaba mi nati asi haina anemba khongthang da hai. Aingon da yengduna hanubina makhata nang oiriko tolaba til nangdi hatokpana matik charabani nang gumbagi thawaidi mamal yawdrabani adu imung asi chopa yadabani khodaktana sa hingnaba jelu siningba mafamda siru nangna sibada imung asi nupi asi jenerakan matam aduna aina khumki aibu hatokpiru ai hingzararoi irangi matik chabani hanubina haiki nangdi sirabani ni siraba imung asigi ichat mingchat kalluni asi hairaka aibu khudai macha ama sethallaga ngabong asiga thogal tana hanubi aduna aibu inthoklakpani imung adudagi selakpa phi ilakpa ngabong adu isada paklibasin matang asi yaurakpada pakhang aduna mai tikliba nipa aduda yengjai nongalakpagum su tawri karigumba wa amata hairamdana phukhaukalaga mahak chatkri amuk hana mai tikningbagi wakhal pakhang aduda leitri thawdok adugi chapsaba mawong amata khanghanaba hotnazai likhraba wari asi chingna wa ngangnu leikidi nungi chinna nungi lon sizinaduna nipa aduda wari sanakibani nipa aduna wari adu tabiki haina su khal mahakna karisu hairamdana phukhaugotuna chatkraba matam aduda thawdok adu mangla mahakna phaminaramba mi adu tasengna phamlamba makla mahakna ibudau asonba ama leiramba dusu mang amagi sarukla khanba jingnaba hauri jingdon aduda mahak phana koina phammi maipham adu phawbadi mangnati sitharaklaba maitalgi manil kaba toktri jingdol adudagi yengthabada akoiba pumnamak nepthakiba ngakni arapadadi jingdon awangba mayam uba phangi jingmi gi khul oiramba yaba mapham ama anida maikhut kaba ui jingdol adudagi khul manba mapham sing adu karam yogadaba khangdi lambi macha khara tongan ba maikairomda chatkiba amambada akiba laitana chelakpa mahakna anganbadadi mathauna khara halli kanagumbana ukidanaba lotlaka chatpa natraga phamba amadi tawragi jingdon aduda iphong phongna leithokpa tawroi khalli urakta changsira natraga lambi amagi matung insira khalli kuina khanba yaba matam natti lambi khudingmak asongba umang marakta chatpani adu oirabasu jingkha tana chatharibanina isingkhong ama phangadra khalli mahak isingkhong maya ama yongningi mamai mamitta thokningi masa sengdokningi konungda leibanina jinggi isingkhonggi wari tai jingmi singna khungi apunba isingkhong kaya luna tauba haibagi wari ningsingni akhuba lambi ama khallaga chenthori kanasu thengnadi khara chatlaga iput ama thengni yamna kanba iput natti tapna khara ta machum tabagum tabani ising khara laubada ngehak matam changi ising aduna mamai mamitta thokpada thungda namdaba haiba mawong adu tai yarabadi irujarabasu pambani irujaraktaba numit nini mapung phari numit thoklakpada iruja thoklaka lai khuramba thuidok khendokna numit khuramba nomagi toklaktaba jahi kuirabani ahalaman akhang ahina takpiba matung inna ayuki sajai jagoi sai orai jaba sangkraba thodang lejaribani tawdri toklakpada ngairiba numit yengzai mahausagi loisang adudi machinda thoklaktri mahakna numit khudingi saksaba isai kaukri angamba lambi aduda thoidokpa pandam yaudana jentharakpa ising ichel macha ama yori lok macha amani turel achauba amada tinnagadawriba lokni ichel adugi matung inba chumi khanduna ichel adugi mapanda naptuna chili chena ahingi mai tikpham chingdol adu ningsingi maduda amuk hanba tarabadi lapna chathokpadi phatti khanjai adubu makhong thangbadi leptabanina chingdol adudagi lapthoklakli numit yonggadawri chingchep anigi marakta numit ngehakui
Numit khudingi hannati numit yungbagi numit pusu mahakna kurumjabani kurumdri. Turel ama thengnari maming khangdi ichil chawi nongju tha oibana launa khongna cheli. Mana thunglariba mafam adudagi kongkap khara kakhatlaga turel adu yamna pi. Mayaida uwa phazana hauba atongba ithak ama lei. Madu mahakna yawningi manungda numit tadriba phauba lotba nungaini khali yawnanaba upaidi uti. Pukningda ninglaga tawdaba nungaiti. Lanaba hone mana lebliba turban adudagi aruba isin na tabanina anaiba ising na kumba nungda netlaga chatkadawbabu arepa khangdana karamna chatkani mahak ningjing mangzingna ngayhak lepi. Ikang khanghaudana jingmi khara lai mangonda munna yeng wa amata hairamdana atongba asongba ithak adu tana ichal adu samduna chatkhiba ui. Munna yengi makhoi yaukri masak ukidri asongba marakta makhoi mangkri. Mahak changhaudaba phai khanjari lambi atenba mapa khangdabanina mahakna chatlamba tarabasu ising chenthariba yai sanghaudri ngehaki pukning wai sangli. Asongba ithak adugi maramda khanthari isam samba ithakti natri changkhriba sing adu yamna khangna bab tana changki. Lambi su ising marak aduda khwang phawba chotana asemba lambi amagi mathakta chatpagum uki. Mi khudingmak mathau amamamda pukning lepnarabagum haidok haisin leitana prap chatli. Pot mayam natraga migi thumuk amamam pai. Pakhangna ithak asigi maram khara khangninglai kari tawsigi khali. Maram khangdana kok chusilugadabasu khara chingai. Ngayhak torbanda leptuna yengi lambidi mapa haipet khanghauri. Asum khanjana ringaida jingi leisabi khara wagi utong asangba buduna ising sokpa lai. Utong singdu nanganda poba samda hapi amamamda ahum mari gumba chali. Mari bob wa achobagi utongi sangi chawi. Ising yamna changani. Pakhangda yenglaga marol lunay. Aki akhang leitana nok kheduna ising choklaga chatki. Pakhangna amata su hanghaudi. Lon khangadra khangmoidra khanglingaida lesabi sing adu chatkari. Ikan kanadana ahal amalai masam ningthina kakti sangnat amasunati. Lengjum mathakta thau phataba thangna samhali. Haiduna kakthatpagum sang ngauri tawraduna naina ipha phana taduna le. Mapi marol yamna motli. Athaba ngabong tangkhaigumba ama ili. Seliba phi adudi yamna pikpa khudai macha ama gumbani. Sudaba kuirabagi khudam ui yamna sumalli. Saisang ama pai lichai maru yaubani. Thumuk makhum panba macha ama supai. Pakhang uraga lepi ngakna yengi. Ngehak yenglaga tampaki mi mali chumbara hangi. Pakhang na chumi khumi. Long khangna ba mi ama wari sagani khanbagi nungaiba phawi. Kadai da satpano kari thibano napang yaubara hangna hangi. Ipa yaudi ithantan maitrabak tampak thadotuna lakpani. Yamna lapna chingtana chatkragi lakpani. Numit ni suri lambi khangri khara takpi. Lambi khangdana karamna chinglangani. Lambi khangba chinglamba singi matung illu natrabadi naponsi suppa chinglanba ngamdoi. Lambi khangba midi kadaida thengna kadagi ipana khara takpiyu. Hanuba munna khalaga hairi. Nang karamba mino karigi naraibak thadukpanu. Ningthawna tanthoklakpa phattaba mira kari lamdaginu. Ay kananasu tanthoklakpa mi natti. Maitrabak ihai tamge chatpani. Aigi kana leizadamana itomta laibak yengjarakpani. Nang aphaba mi mali asuk wana karigi chatpano lambida nang sirani. Tamthiba lambini sakai ngauba matamni minasu hatpaya. Nasada kari su yaudi kari chagani kari thakani. Thaurang tawko napang thiko mafam asidasu koina leiganu. Ipa ay sattabadi yadri. Pambay takpiyo. Ipa di kanano kari khunda leibano.
Tampak lamda tarambra. Aigi maramda kupna hangano. Aina taklo. Aili maibani. Kun kuding koibani. Thongluba maphamda iyumni. Tampak lamdabu aina khangdaba laikadra. Jingtam aingondadi amatani. Punsi ase khongchat chatuna lenba. Tampaktagi lakpa kuidri. Adudi ipa aigi suming laifam paripuri hangbigan. Jinglanba lambitang takpiyo. Aina haiba law nang nahani jinglandringayda sirani. Thaurang tauraga napang thiraga chatlu. Langphaida chak phangdabani. Langphaida pumnamak nangi yeknaba ngaktani. Sibagidi ay kidri ipa. Ngarang ihing jingdong asida ipudaw aswandaga pamindari aybu hanna phaw. Yengbiramdana chatki. Masi tabada ahal adu mamit yeng haifet hongi. Iping ping na hari. Lai gi kai thengnaraba lai su thengnarabra. Pakhang lai thengnadi nipa amadi mai tikminai. Kai ga mai tikminaba mi ado lai ni ne. Mahakadi wari su sari pa. Mahakti wa ngangdabani karamna mahakka wari sai. Ai su wa ngangde adubu angakpani ipa. Mahakka aiga wa ngangnadana wari sanari. Aigi athupa pumnama mana khangbikri. Kari wa athupa nangi athupa aronba yamna leibra. Leirami ipa adubu ngarang ahi mai tigminna khiba mangonda loina lithokri. Aingonda karigumba wa amata lemhodri liningai leitri. Adudi pakhang nangdi laina yabiraba mini. Nang kari su kirurano nangi yeknaba leitri. Laining mambaphamda leiru. Asi hairaga hanuba pakhangda khongdagi ton phauba hanna yeng. Pakhangna bab taba ngamdi. Maiba asina mangonda asuk munna karigi yengliba. Wakhal amadi yengbanabu chummi. Maha icham samba midi natte. Taibangi chatna lonchatki mapan thoklaba mini. Tawhaidaba tawruri khahaidaba khalluri chahaidaba charuri. Mahagna hauzik kari lambida karamba taibangda lolaga mahagi aranba thabak. Wakhal sing adudagi nathoktuna chengadawrib. Mahag isam chamba mi natti haibadi magi manungdagi haiba yaramba matam leirami. Hauzikti madu natri. Khwaidagi topthokpa mi amadi oiri aphaba achumba lambidadi natri. Hanuba aduna mabu khongdagi ton phauba yengbadu tokre. Makha awam khara hangi khali mali. Matam ngahak lukthana wakhal khali. Wa ngangba hauri. Nang mapan satkigan pakhang ama oisan nang. Lagi manakta layo naraibak phagani. Kanana su lai ase thengnaba phangba natti. Atonba ithakta khudongbi thillaga mapham asi ubara. Ithak ase lai adu nungthinda masida kom amagi manungda leibani. Numidangda chingdolda mai tikpa kabani. Nungthilda aikhoi ithak asida changba yabara. Hauzik ngehaki mamangda mi kharadi changki makhoidi kana kanan. Mabu ningjabi sing. Makhoina su lai ado uba phangde mahakti ko manungda leibani. Mahaki manakta phamlaga mabu ningbani. Aningba sing asina haibadi mahaki manakta phamlaga wakhal aphaba lausing asengba phangi hai. Chumlagani aikhodi yaurudi. Aisu sangduna yenglugi ipa lai adunadi aigi wa khara tabikri. Madu nangi wakhal aikhodi changba ngamdi. Changluba mising kiduna handolakli. Mahakna yaba khara tamak manakta thami. Kari tawduna mibu gihanbra haibadi khangdri. Pakhangna jarak thaglakduna numit humni suri. Masada aram kaurangba khangdri. Mana chaba thakpa pothaba tumba haibagi wakhal tawdri. Hanubana hangi. Nang kari zari karam chagani ching asida nangi khangnaba kanale. Nang angawba kum chatpa mali. Nang angawbadi nateko. Pakhangna khumi. Saba thakpagi wakhaldi aingonda lakdri ipa. Nangna ithak asigi wa takpibadagi ithak asidagi pukning ase lapthokpa ngamdri. Ithak asi changlurba matung atay pumnamak kona khanjaragi. Hanubana khumi. Madudi aigi wa laugano akhangba minati ithak asida changnadi.